Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo machar pen labangso alamarjan YouTube channel along trailer klang-ik-etlo. Labangso alamarjan along komat masi kechepajan-iklo, mate kolobangso a-YouTube channel alongsi labangso alamarjan ke-upload-iklo. To tangte pini ke laso a-clip mate full a-video detail review lang-ik sinang. To tangte a-video le start-iklonang. Labangso alamarjan along kechepajan abangpi lake aji kemenei mate keshooting theknei actress. Alangli men ke Serlina Timungpi. Alanglisi labangso alamarjan along kechepajan abangpilo mate actress-iklo. Labangso alamarjan along kechepajandun abangphu ke lahenlo, Aklar Kiri Terang. Labangso alamarjan along a-singer atum mate kelun abangphu atum amen ke lahei henlo. Nung nangpachethangnei mate asi kejumenei abangphu pen abangpi atum amen ke lahei henlo, Binong Timung lapen Ka-et Ingtipi. Alanglitum asisi ilitum labangso alamarjan along arjulong-ikpo. Labangso alun ketok abangphu amen ke lahenlo, Binong Timung. Alanglisi labangso alun ketok abangphulo. Lapen labangso alamarjan along kethandun abangpi ke lahenlo, Simbika Timungpi. Lapen labangso alamarjan along editor abangphu ke lalo, Welson Terang. Nanglitum labangso alamarjan mo full lang-ikji pulote official Aklar Kiri Terang YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso a-channel along mesen mesen alamarjan do, lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi-iktha. Labangso alamarjan release-ik dapprangpo mate theklong-ik dapprangpo. Nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe-ik lang ke subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang ke nai giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.